Sali zusammen und herzlich willkommen zurück zu GTA San Andreas. Ja, wir sind hier noch in dem Glen Park, oder wie er heisst. Wir haben ja hier vorher, oder letzte Folge besser gesagt, einen Gangangriff gemacht. Für mich war es eben letzte Folge gewesen, weil ich gerade in einem Zug alles ein bisschen wieder aufnehme. Und ja, jetzt machen wir wieder eine weitere Mission. Bei den Cash Cops haben wir zwar gesagt, da muss ich gerade hier durchfahren. Wir fahren jetzt gerade zu den Cash Cops in dem Fall. Oder Crash Cops. Crash oder Cash? Cash Cops heisst es, glaube ich. Jetzt bin ich mir gar nicht sicher. Einfach zu den Tenpenny fahren wir jetzt. Machen bei ihm wieder eine neue Mission. Und dann schauen wir mal, welche Mission das dort kommt. Die weiss ich jetzt gerade ehrlich gesagt nicht auswendig. Sonst weiss ich fast jede Mission auswendig. Oder viele Missionen auswendig. Aber die weiss ich jetzt gerade nicht. Wir fahren jetzt einmal kurz mit dem Velo dort her. Dann schauen wir mal, um was es für eine ist. Wo startet die überhaupt? Wieder in dem Donutladen. Ist das der, ja, ist der Donutladen wieder dort vorne? Ja, genau. So. Grey Imports, okay. Grau Importe, was ist denn das für eine Mission? Carl! Damn! Where you off to? Shit. Where you running off to, Carl? I thought we were friends. Yeah, whatever. As an officer in charge of putting an end to gang violence, I find myself in a difficult moral position, Carl. Yeah, right. Carl, I'm hurt. I truly am. And just as I was about to help those poor Grove Street boys. Oh, yeah? How? I like the status quo, Carl. I like having all you bastards doing my job for me, blowing each other's guts all over the sidewalk. Dumb bastards. Now, if it's brought to my attention that one tribe gets an unfair advantage over another, that truly troubles me, Carl. So what you saying, man? I'm saying the Ballas have brains, Carl. They watch the news. I'm saying they're making friends, cutting deals, and tooling up for more than half-assed drive-bys. Lots of cheap guns coming into America since the fall of the wall, Carl. Man, cut that bullshit, Tenpenny. Just say what you mean, man. Go check out a busy freight warehouse down the docklands and you'll see what I mean, Carl. Yeah, okay. Y'all take care now. For sure. Alter, wie der Officer Hernandez dort hinten geschaut hat, Mann, als wäre er high, ey, was soll da? So, jetzt brauchen wir das Auto. Wir nennen jetzt einfach gescheit hier den. Oh, warte, wie heißt der? Sultan? Echt? Nein? Ah, ich weiß nicht, wie das Auto heißt. Wow, Windsor, keine Ahnung. Wow. Das ist aber noch recht schnell eigentlich. Jetzt müssen wir ja da, glaube ich, die Russen umnieten, oder nicht? Im Lagerhaus unten. Irgendwie so etwas, was er gesagt hat, mit dem Mauerfall und so, sagen wir reinkommen und so. Ich glaube, das ist die Mission. Bin mir aber nicht sicher. Oh nein, bitte nicht aufs Dach, bitte nicht aufs Dach. Gut. Gucken wir mal. Hey! Aber von meinem Auto! Hallo! Hure gemütlich läuft er. Ich da fahre mit etwa 130 Sachen unterwegs und dann so, oh, ja. Ah, schön chillig runter. Oh, Alter, das Auto driftet hure. Da nicht runter. Was ist. Hä? Warte mal. Ist das ein Knast? Dass das so einen Draht hat? Hä, das ist mir noch nie aufgefallen. Jetzt ohne Witz, und ich habe schon GTA mehr als 10 Mal durchgegeben. Da kann ich fast nicht mehr zählen. Oh, wenn das ein Knast ist, nice. Habe ich gar nicht gewusst, dass da einer hat. So. Wo sind da die Docks? Dort irgendwo noch, hä? Oh, fast. Ist immer noch wieder recht weit unten. Ich meine, ich hatte den höher gehabt. Hä, welche Mission ist das? Ist schon das mit diesen Ballas und der Russen? Ah, nein, das ist der mit der. Ja. Oh, scheiße. Ja, das ist die mit den Ballas. Jetzt hat es geschaltet. Jetzt weiss ich wieder, welche. Da müssen wir einfach einem Dude hinten noch säckeln dann und den umnieten. Russen und Ballas. Ah, sogar doch beides. Okay. Wieso hat der Hände hochgemacht dort hinten? Oh, die haben die huere SMGs, Mann. Wow, nicht ins Feuer, jetzt wäre ich fast ins Feuer. Soll ich das reinnehmen? Komm, ich nehme gleich die. Die macht eben doch noch ein bisschen mehr Schaden und ist ein bisschen besser. Oh, Muskeln haben wir ein bisschen erhöht. Also am besten nehmen wir gerade mit noch, dass wir da sicher gut geschützt sind auch. Holy shit, jetzt einfach hure viele Leute gehabt. Ah, da die hure Animationen, Mann. Wenn sie eigentlich angeschossen haben, geht einfach die Animation nicht, dann spickt es aus der Animation raus. Oh, du hast eigentlich auch. Ja. Jetzt hat es das Leben gehabt, aber ich habe noch volles Leben. Wow. Scheiße, was mache ich da? So. So, der ist ja weg. Die Beste wieder, nice. Ist auch gut. Da können wir echt Munition sammeln, das finde ich echt nice. Die Fässer bringen echt viel noch. Ich schiesse lieber selber kaputt, bevor das jemand von denen noch drauf schiesst. Und dann gehe ich hin wegen dem. So, also jetzt muss ich einfach den Typ gerade möglichst schnell. Der russische Waffenhändler da, der da. Den muss ich möglichst schnell umnieten, weil sonst gibt es so eine ewig lange Verfolgungsjagd. Ach, scheiße, ich schaff's nicht. Glaube ich. Ah, schnell hinterher. Scheiße, das Leben. Scheiße, ich sterbe! Scheiße. Wo ist der Töff? Nein! Nein! Oh Mann. Gut. Jetzt haben wir wieder alle Waffen verloren. He? Bullshit! Ah, so ein Müll. Hätte ich nicht doch einfach länger abgeschossen. Okay, also dann gehen wir halt wieder zum C her dort und starten die Mission neu und irgendwie unterwegs muss ich eine Waffe holen. Und ja, dann machen wir halt die Mission nochmal. So, also wir sind da. Ich habe kurz alles übersprungen. Weil ja schon, wir sind so interessant, wenn wir da einmal sehen. Da tun wir auch schon kurz überspringen. Jetzt habe ich aber immer noch keine Waffe, jetzt muss ich doch schon so einen Dude überfahren. Oh, shit, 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 shit. Keine Munition, Mann. Ah, ich stehe rauf. So. So, ich kann den hier kaputt schiessen mit diesen Scheissfässern. Hinten ist auch irgendwo einer, oder? Ich kann auch so die Waffen aufsammeln. Hä, hey, wo ist der zweite? Es hat doch zwei Amis. Ist der weg? Oh, der kommt da! Wow! Scheiße, ich triff's nicht! So, weg mit dir, ey. Gut, also, jetzt haben wir da ja nicht wahnsinnig viel Munition, aber das ist nicht so schlimm. Was ist jetzt das wieder gewesen? Hallo? Kommt auf, CJ. Ich muss so die Weste haben. So, wir haben jetzt nicht wahnsinnig viel Munition, aber das ist nicht so schlimm. Weil da innen können wir eigentlich gerade wieder aufsammeln ein bisschen. So, oh shit, Alter. So. Die haben alle Pistolen nur noch da drin, hä? Ah, der hat jetzt ein MPK. So. Haben wir noch das Herzli, das ist auch gut, wenn wir da wieder ein bisschen volles Leben. Ich tue einfach alles in die Luft jagen, wir haben weg mit dem Zeug. Nehmen wir MP-Munition an. Boston, huh? So. I don't give a fuck, fool. Ich darf einfach nie zu lang drücken beim MP, weil der Fächer geht zu schnell auf. Und dann nachher You tricks. Ist er uns der Hure unpräzise. Also ich muss immer eigentlich rundum immer wieder ein bisschen antippen. Come on, da wirst du doch wohl jetzt noch raufkommen. Gut. Oh, da hat es einen AK. Was, wann ist die da? Vielleicht schaffe ich es, mit der ihn umzunieten. Ich probiere es nochmal. Der Hitman-Level da, ey, hä? Do business. So, schnell sprinten. Fuck you, Americanski. I'm gone. So, schnell, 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 hinter nachher. Bitches. Nein, ich lasse, glaube ich, dass wir noch davon kommen mit dem Auto, hä, so wie es aussieht. Nein, gar nicht, okay. Das ist aber nicht so schlimm mit dem MP da. Weil das eigentlich eine einfache Geschichte wäre, fährt ja eh hier in Alice River, aber hä. So, machen wir es auch schnell so. Hallo? Ah, jetzt. Voilà. Schon Mission erfüllt, schon fertig gemacht das Ganze. Und dann würde ich sagen, wir gehen jetzt... ja komm, wir gehen jetzt zum Sweet. Wir haben zwar letztes Mal schon eine Mission gemacht beim Sweet, aber dort haben wir ja den Sweet eigentlich nicht gesehen, sondern haben einfach die Mission für ihn gemacht. Und er ist eh gerade da vorne. Scheiße, im Alice River da ist ja eh nichts Spezielles. Also da, eigentlich ist das noch eine gute Vorbewegungsmethode da unten, oder man kommt auch gut vorwärts. Und da unten hat es ja eigentlich nie Verkehr. Nur kommt man immer so schlecht wieder da raus. Da die Wände meistens immer relativ verpackt sind und alles. Komm, steig ab, CJ, wir gehen zu Fuß da rauf. So. Sprinten wir schnell kurz hinterher, es ist ja eh gerade da vorne, von dem her passt das. Und jetzt weiss ich aber auch nicht, welche Mission das vom Sweet ist. Nein, gerade kein Plan. Aber wir schauen jetzt mal, wir sehen es jetzt gerade. Carl, what's up, baby brother? What's happening? Peep this. Tenpenny just came by. Said that one of them ballers that you and Smoke laid out, Lil Weasel, is getting buried and all the OGs gonna be there. At a funeral? Yeah, we just catch all those ball sack ass niggas at one time. Hey, what up? What's going on, dog? At a funeral. Just like mamas. What up, family? Let's go pop these motherfuckers out. What's cracking? Hey, look, we gotta go do something real big. Nigga. What up, kinfolk? Put Grove Street on the map for good. For life. All right, nigga. Grove Street for Let's life. roll. Okay, jetzt weiss ich wieder, welche Mission das ist. We don't need Da some müssen wir ja ein paar Ballers umnieten. Oh, so you think I'm a... Come on, freak. Show me you real, homeboy. Da müssen wir dann noch die Ballers mitnehmen, als Verstärkung sozusagen. One crash and I'm belling, okay? We'll go So. around back the left supper cross and sneak over the wall. Kane. Ain't that cat front yard royalty? Yeah, so if there's a hint of trouble, he's a no-show. Und jetzt müssen wir ja da ein paar Ballers Boss umnieten. Und ja, da würde ich mal sagen, wir fahren gescheit in die Führung. Ich tue die Fahrt überspringen, weil wir müssen da eigentlich quer durch Los Santos durchfahren. Und da ist jetzt so interessant. So, also sind wir da. Jetzt sind wir ja da This is it. über die Mauer springen und dann nachher ein paar Ballas umnieten. Und genau, super gemacht, CJ. Y'all take up positions and wait for Kane. Gut, da wissen wir schon, wie man die tut steuern. Here he come. Looks like that buster's wearing armor. Might take a round or two to drop his ass. Okay, CJ, you take Kane, and we'll take the rest of these fools out. Boy, what was you saying? CJ, fool! Wo ist er da? Dude, you want more of this? Ah, da ist er. Oh. Waiting for Nice one, Nice. Die Gangmitglieder sind für nichts gewesen, aber egal. Kann ich einsteigen? Ah, jetzt. So. Steigst du auch noch ein? CJ. Okay, Nicht. everybody, Gut, let's roll. ciao. Wow. Also und jetzt müssen wir wieder zurück zur Grocery fahren, nehme ich mal an. Und haben wir die Mission schon erledigt. Das ist eigentlich auch eine ganz kurze Mission. Die Schmier, die wir haben, ist ja nicht so tragisch. Who you think you fucking with? Aber wir bauen da immer voll die Unfälle. So, wir gehen jetzt hier rechts runter, würde ich mal sagen. Nachher gehen wir dort unten auf den Freeway und dann können wir eigentlich dort dann unten runterfahren. Babylon, CJ, Babylon. Die Hure Schmier immer. Nein, oh nein, bitte nicht. Okay. Ich weiß aber nicht, ob wir müssen in diesem Auto bleiben. Sweet, könntest du mal auf die Schmier schiessen. Wäre nicht schlecht, so ein bisschen als Gegenfeuer und so, um ein bisschen belästigen sozusagen. Oh, shit. I thought I taught you better than this. Ups. Ja, ich wollte meine Mitglieder umfetzen, aber ja, Man, we was a force ist halt mal so back then. passiert. Everybody go home, stay low. We ain't seen each other all day. Copy? I'll catch you later, Carl. Gut, dann wär's das gewesen mit dieser Folge von GTA San Andreas. Wenn's euch gefallen hat, würde ich mich natürlich immer über eine Bewertung freuen, sowie auch über ein Abo. Und wenn ihr würdet das Video teilen und sonst sehen wir uns dann einfach in einer anderen Folge wieder. Bis dann sagen wir mal, macht's gut, schönes Tag noch und ciao!